Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. J'ai fait une nouvelle vidéo parce que ça fait longtemps que j'ai pas fait de vidéo. Et aujourd'hui, on est le dimanche 15 février 2026. Et dans cette vidéo, je vais vous parler du sommeil. Et j'aimerais vous parler de pourquoi ronfle-t-on et parle-t-on pendant le sommeil. Le sommeil est censé être un moment de calme et de silence. Pourtant, la nuit, certaines ronflent et d'autres parlent. Pourquoi notre corps fait-il du bruit alors que nous dormons profondément? Aujourd'hui, je vais vous expliquer simplement pourquoi on ronfle et pourquoi on parle dans notre sommeil. Pourquoi on ronfle? Le ronflement est un phénomène physique. Quand nous dormons, les muscles de notre corps se relâchent. Cela inclut les muscles de la gorge et de la langue. Chez certaines personnes, ce relâchement rétrécit légèrement les voies respiratoires. L'air passe alors plus difficilement et fait vibrer les tissus de la gorge. C'est cette vibration qui produit le bruit du ronflement. Plus les voies respiratoires sont étroites, plus la vibration est forte. La fatigue, le stress, le surpoids ou dormir sur le dos peuvent augmenter les ronflements. Dans la plupart du cas, ce n'est pas grave, mais si le ronflement est très fort et accompagné d'arrêt respiratoire, cela peut être un signe d'apnée du sommeil et il faut consulter. Pourquoi on parle en dormant? Parler pendant le sommeil s'appelle la somniloquie. Certainement, contrairement au ronflement, ce n'est pas un phénomène mécanique. C'est le cerveau qui est impliqué. Pendant certaines phases de sommeil, notamment le sommeil paradoxal, le cerveau est très actif. C'est la phase des rêves. Vous savez, quand on rêve, il y a des beaux rêves, il y a des mauvais rêves. Et normalement, le corps est presque paralysé pour éviter de bouger pendant que l'on rêve. Mais parfois, cette paralysie n'est pas totale. Le cerveau peut alors laisser échapper des mots, des phrases, parfois même des conversations entières. La plupart du temps, la personne ne s'en souvient pas. Ce n'est généralement pas dangereux et cela peut être favorisé par le stress, la fatigue ou des émotions fortes. Conclusion un peu philosophique. Le sommeil n'est pas un arrêt complet du corps et de l'esprit. Même lorsque nous pensons être silencieux, notre corps respire, vibre, rêve et parfois parle. Ronfler montre que notre corps continue de fonctionner. Parler en dormant montre que notre esprit continue de voyager. La nuit n'est donc jamais totalement silencieux. Voilà cette vidéo que je parle sur le sommeil. Et j'espère que ça vous a plu. N'hésitez pas à me faire un commentaire. Bonne soirée.